Oke Mas Bro, kembali ke channel Sang Pemandu. Hari ini kita melihat kucing liar kita menangkap sesuatu ya. Pada waktu pagi ya, ada bunyi seperti menjerit, mencicit-cicit gitu. Kita udah nggak tahu apa yang ditangkap dia ini di bawah. Ini meja. Rupanya yang ditangkap sama dia. Waduh. Oke Mas Bro, this is my wild cat to catch something. I don't know. It's red. I think it's a clever, smart wild cat in my house, guys. Rupanya dia menangkap ini tikus ini, guys, yang banyak sekali di rumahku. Setelah ada dia, jadi aman rumah. Oke, terima kasih kawan-kawan yang sudah support channel ini, yang sudah subscribe. Terima kasih. Enjoy this video, guys. Nikmati video ini sampai di video berikutnya. Enjoy this video, guys. Thanks a lot to support this channel. This my cats to catch something. Bye bye.